Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 7 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya Arfator din, beci doñr din. Yiánor mazé zedún ebadot goré, beci sóab. Kul sára ebadot gorón, hédun Allattú magon. Ziyán mage, córiyot mozin hín Allar mazé de. Behétor din. Din yiánor mazé ruza rakón sobse bora. Yáttu baré beci beci dua magon Allattú, ebadot gorón, schedule banai, thaim banaiyóre. Ki bade ki goríyum, ki bade ki goríyum, thaim banaiyóre zodi ebadot goró dóile zindigir mazé beci doñr din, agor fisor ek bosór ek bosór guná maf goríbo en hoódde. Tóile iín añárar zibá Molana Abdur Rahman sáb, Gorahalir muhaddes sábor fua, Allaye rahmot gorouk. Ibá beci thaimor uore hotá iín hoitó. Toi maincé thaim hín loi yad goríyore cis híbare asmai faitto, sóab beci faito, maincé yíanoré dóri faitto. Baki raká ehón Allar mazé rahmot gorouk, din doñr hísafe yáttu baró hóbor, ahám hóbor, aijjattú baró, dinor hóborottú baró ar honó hóbor no táke. Kiyá? Sobse bora doñr din ibá. Toi edún ebadot, agor fisor guná maf, guná ebadotor sóab, híyar baade zaiyóre dóriyoré, zedún maibá hédun faibáyó. Allar mazé endilla ofar di raikké cis híba. Te ehón híba nai hísafe cis híbayó mukammal loon no fair. Ze moloi sáb zin ehón asé, moloi sáb de beci Rohingyatti. Fottí jenerecone bafe de, duniyar zedún koum asé, iín bekkúne bafe de, añára ziyán burai gorír, yián añár fuaindór eçé no foóñsok. Añár aiyér de nosolor mazé no foóñsok, añáráttu ziyán ekkán hásolot burai asé, yián aiyér de nosolor mazé no foóñsok, héndilla ekkán Yohudi, kafer, musolman zedún asé bekkúne bafe. Añáráttu cis yián hom, Rohingya zatittí. Hoi udda no fare. Dottí baró dat lamba óile haçite bezuit. Kiyá? Do fatol ói zagói de, durai kum maille udda. Kende? Doro gori kum maille udda rahai no fore. Kiyá? Dottí baró dat lamba de tallai, dat dhoóñr fori giyói, lamba fori giyói. Ek biyoitta do, der biyoitta, arai biyoitta de asé dat. Ar rahai no foille haça no za. Do zen dar óibo goi. Tóile ehón yiánor motolob óiye de, añáráttu ziyán ekkán nosol karbari asé, fonná no fori 800 thiañr, fonná daháidde 12 thiañr. Toi hétolla kinor kub rahai no forer. Fonná no fori dui kelas, Faruk honti hoiye honó hóbor udda nai, honti calti et faiye honó hóbor nai. Agor ce halotor uore seder beder goríyore zodi ze halotor uore ók, kiccú maincé namollá yó lor, kiccú maincé hamollá lor. Fonná foron mani, fonná híin loi ki gorór? Fonná foron, moloi sáb mosóitot, mastor sáb eskulot, daktor sáb semfarot. Kiyá? Wokto héndilla dóa. Toi fonná foron, híin goron, nizor motolobolla. Ar zonor uzu fokas goríbolla héndilla fa no zaijjó. Óite fare asé. Tóile hé hísabor uore fonná foijjó dui kelas, dekó 13 kelas. Toi dhoóñr thíbar zettór dhar lamba, kub rahai no forer. Toi híyan zaiyóre hoçé forer goi, nizor koumor anewala jenereconot zaiyóre forer goi. Aiyér de nosolor uore zaiyóre forer goi buraigan. bálaigán azi zargói. Ki hoitó saidde, añáráre, añára decót mazé foijjí eddoilla, ehón duniyair baáror duniyait aiyóre dekír ar eddoilla. Decót accíle muzáhab eddoilla, baáror duniyait aiyóre muzáhab dekídde ar eddoilla. Decót solafira eddoilla, oinno duniyait solafira ar eddoilla. Kissú manúic, Moulovi Nur sábe hoóman, dui not thíng dile funsira za. Kissú manúic funsiriyóre bák gorí feler. Héçe moulovi sábo asé, aman sábo asé, maistor sábo asé, funsiri bák gorí feler de héçe. Toi híinoré decót mazé ziín accíl, híinoré jaiz nazaiz diya cúru. Kiyólla, hút ar zonor dórmot fárai giyé goi de hétolla. Nize ar zonor hékule fárai giyé goi. Bec hoilé itattú alif ber húruf nai, bútore uggúa hala húruf sibile loon no faibó, ite ki hoó soóya. Beggún te buijjé fán, ar zonor te ceraibó de. Hala húruf beggún Kuran guñçai hítar bútore nobir agottú wohí nazel goijjíl fán itare. Hotá hoibó de héndilla. Keén? Zodi se rok dóri dóri hoó uggúa foille mottor, hoóde itattú sibile hoóde hala húruf no nelibi ya. Ite hoóde ki hoó soóba. Telibicónot boiyóre, Yutubot senelor mazé boiyóre, héen hoibó. Háleke añáráre ítara ki gorí félaiyé de, decót mazé eddoilla, eçé eddoilla, funsira zar de inde tará sira zar de sira zar. Lekin héçiyar dórmo loi Islamot óde, muzáhab íba loi, íba loi bec kom. Eçé jaiz nái de ín héçe jaiz, héçe jaiz nái de ín eçé jaiz. Keén? Eçé ziín jaiz nái, híin éçe jaiz. Héçe ziín jaiz nái, híin eçé jaiz. Thottheng, guyab, añsila. Híin zará funsira zar, hítara bóri felar fundot. Thottheng, guyab, añsila híin. Kiyá? Eçé ar baáror duniyait dórmor mazé, ó de Islamor dórmo, baáror duniyait dórmor mazé, Hánefi dórmo noó de étalla, híbar mazé híin thottheng, guyab, añsila, hossób, hoóñr, oóñr masiribó, ín beggún jaiz. Hánefi muzáhabor mazé e sob kissú jaiz nái. Tóile moulovi kissú intu eçé aiccé, maistor kissú intu ikká tikká ham tam gorár mazé amam húdun ziín asé, iínoré ki gorí félaiyé, diya gulot félai di félaiyé. Diya gula mani diyoiye gulaiyé en hot. Mane rasta beça gorí félaiyé. Toi añárar decór mazé añkiya diyé, goru uggúa bútore añkiya yó kurbani yó. Kurbani yó añkiya yó híin éçe jaiz, eçé jaiz nái. Morot fuaindólla zane ekkán diyan, maiyafuaindólla ekkán eçé sira sira diya foribó. Toi ibá loi zaiyóre zodi hé decór muzáhabor mazé fit goille, hóde Islam uggúa no, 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 Islam uggúa no. Ibá loi zaiyóre zodi hé decór muzáhabot fit gorí, tóile hé decór muzáhab tóka ói zagói. E decór gua edhdhóilla ói zagói, e decór gua edhdhóilla ói zagói. Bout moulovi sábore dhaki sailam, kiccú moulovi sábore dhakiyóre hotábattára iín keén de ekká fusár asár goríyum en hoiyóre. Húni giyé toiyar no. Añára hassás hotá hoi no fari en. Hassás mani ki? Añára honómikká de mukammol hotá yián hádisor mazé yián endilla yá, endilla yó ówa foribó de endilla hotá añára hoi no fari. Sunnot miça miça yián boyan goríyum de, añára banai inor théka loi de. Yián honókkan cis mukammol. Allar Rosule Kuranot endilla hoiyé, hádisot endilla hoiyé, yián endilla yá asé de yá. Ar honókiye táile dahá añára cíki faribán, apnai de óile yián modin solo yián hoi mukammol hoiya nai. Ikkini gorí hoiyé, hoiyóre hóde Allahu alam en hoiyóre eddúr tura di félaiye. Sual ekkán goijjó, ene dúr anik gorí hoiyé, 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 hoddúr, zeddúr ma tuáñtte kiccú buzonor no aiyé. Hoiyé hoi, hóde Allahu alam en hoiyóre tura di félaiye. Hóde baki. Toi tui duttúr buli hoi, mottúr buli hoi, bottúr buli hoiyóre tui de nize nam diyós. Tui de nize nam diyós, Allar Rosulor kitabor mazé ziín asé, hádisot ziín asé, iín baade ar nái de óile yíanttú mukammol gorí fara foribó. Allar Rosulor kitabor mazé Allar Kuranot, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé asé de híin baade ar nái de óile, híyantottí mukammal iín baade ar asé de óile honíkiye tuaibó de óile añáráre dahái do, añára híyan mani zaiyum, híyan modin soli zaiyum. Afon óile yíane better. Endilla óilde mukammal. Yá uáno furai no hoilí, yíano furai no hoilí, dottur, mottur, bottur nam dilí, akérottú zaiyóre híyane duror mazé. Hóde Allahu alom en hoiyóre. Allaye din mukammal diyé duniyair mazé. Zin ofuron túra bohút teça meça roógil goi, Allaye ki no zane de né no, beggún zainní. Zani baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor áta hádis banaiyóre di feçáiye. Buzó goi Kuranor mazé mukammal diyé en hoi. Toi en hoilé cis híinoré nam dhoóñr loiyé, dottí baró dhar dhoóñr dua, kub rahai no foré. Elóm zettór no héttor nam loibói riyé de, hétollai, zettór elóm no héttor nam loibói riyé de, hétollai kub rahai no foré. Kub maille mottor dhator mazé bolta aái zagói. Nam hottór, tottór nam. Honíkiyóre muúnti aiyó na, koumoré din. Hóde waaz hoóidde no né, fottí din. Boyan gorídde no né. Waaz hoóidde no né, boyan gorídde no né. Koume hétolla na, ekkáno noó fúne. Honó ekkán waaz 10,000, 50,000, 1 lak, 2 lak soillé, edún koum, 40,000 koum, 40 lak koum asé, antas goródde maincé. Ruáingga 70 lakottú aró bicí. 40 lak asé, en hoi antas goródde. Toi 70 lakottú aró bicí. Honó uggúa Islamik dinor babote bídiyo dile 200 no sa. Dinor babote, uggúa dindarir babote bídiyo dile 200 no sa. Kiyá no sa de? Tuñí miçá sunnot tin, miçá in, miçá in hoó de hétolla. Kiyá no sa de? Miçá sunnot zin asé, miçá gin, miçá gin hoó de. Ziyánor zoriya Islam mukammal faibo maincé, tuñí yían no hoó. Hé dur zaite zaite Allahu alom en hoi rurai di félaiyo. Furai giyói. Furai giyói. Hé yíanor zoriya añára decót mazé mukammal din no fai. Baáror duniyat zodi mozbut asé de óileyo din, decót asé de hítaraiyó añáráre mukammal foóñsai no de, di no fare. Fonná forer, moloiyor, beggún nages, beggún nakam, beggún motolob. Hétolla. Zibáye cíkai de híyanor onno baijja só. Kurbani gorér. Kurbanir bútore kurban wajib né, foroz né, híin ó hoi no fare ze kurbani gorétte. Kurban foroz né, wajib né, nofol né, mustahab né, ki né ki, yían uddá hoi no fare. Kurban gorér, ar uggúa de fóñte zargói, ar uggúa zargói, kurban gorér, hóde zindi bosór gorí aiccí, e bosór no goillé, hóde ijjot ebbe furai zaibói, ene ijjotolla gorér. Uggúaye kiccú hoi no fari gorér, ar uggúaye ijjotolla gorér. Ar uggúaye hóde tinnúa fua bidec asé, sairgúa fua bidec asé, e bosór kurban no goillé mor ijjot ebbe fán ói zaibói, ene zene fare ene, mor ijjottán basó na futain. Ebbar uggúa goru kurban goríbolla 40-40 házar gúa thiañ do na. Honor dhoilla. Foran thani thani, foran thani thani, fuainde hozzo bijjo gorí. Híba híkkat. Ar hodún maincé kurban goré, telibicónot tulí, "Ú folana, ebbara dasana, ikká tikká, hóde añá gailla bosóro diyé, e bosóro didde, ende ham de, tam de." Uggúa híkkat ma. To eilla eilla mazé kiccú boráiya gorát fúrai zargói, kiccú ijjot sóolat mazé sóab fúrai zargói, kiccú ekka ekka boráiya gorát de eçe fúrai zargói. Ar kiccú de asé dhoilla bodhoilla hamot mazé fúrai zargói. Ar kiyé kiccú motolob hoi no fariyóre kurban gorá cúru gorí diyé. Eddurot. Hozzo asé gola gola. Iín kiyór zoriya? Añára mukammal din no fai de. Tuáñr din loiyóre tuñí moloi sáb zará asé, zanoiya zará asé eri, tuáñr din loi tuñí jonnotot zai faribá, en tahajjud de ne. Wallahi Allaye honikiyóre jonnotot zaito no dibo. Kiyá añára mukammal din no fai. Añára mukammal din no fai. Maincótti buzí fara foribó din hodin ki cis. Arkanor maincé mukammal din no fa dei, Arkanor manúic jahaliyotot foóñser goi de din bodin. Oinno zatot fara zar goi de. Iín duckar moloi sáb ókkolor beggún. Oinno zatot forai zargói de. Moloi sáb ókkol ki, añára tuáñrare foraibállai, din cíkki din ki, 12 bosór, 15 bosór, 20 bosór foriyóre. Añárattú nohoir. Tuáñra foraibállai foródde. Kende? Tuáñra mosóite mosóite táki táki tuáñra foródde. Tuáñra ehóno mana foródde no. Tuáñra ódode thiañ diyóre foródde. Ador doiya gorí foraile esaniyór, sóabor niyote, gundagiri gorí foródde óile yíano noór. Lekin jonnotot zaite koumore mukammol din foóñsai di no faro de hétallai tuáñra zanoiya de hétallai muckil asé de. Bangal zaibo, zañle zañle fóuj zaibo uri, moloilla raá diye bij morisor guri hoódde halot endilla óiye. Tóile kurban hoói no farat mazé. Uggúa cék sábe hoiló, kurban Hanifi muzafot di fare. Ken? Akiyayó ar dase kurbaniyó. Lekin Cafi muzafor mazé jan ekkán diyan, ín hámaká éilla gorí diya foré. Ín muzaf forok. Toh kissú maincé añárar decór mazé, kurban loiyóre, ikká ín loiyóre ham sam miyai di féladde óileyo, toh eçe hoódde ki Rosul sallallahu alaihi wasallame hát borat goríyore háito hoiyé de, eçe hát borat gorí akiyai dito hoiyé de, éilla honó mikká nái en hora. Hát borat goríyore háito hoiyé de, hát borat gorí kurban gorí háito hoiyé de, hát borat gorí akiyai dito hoiyé de no. Akiya dogói en hoiyé de no, ín honó mikká nái. Toh hát borat gorí háito hoiyé de yíanor bútore akiyaiyó gúraiyóre moloi sáb ókkole golai di féladde, Hanifi muzafor mazé zará asé tará en hoódde. Baki, Cafi muzafor mazé óile jan ekkán ya diyan, farodde óile hín hámaká diya foré. Onora decór mazé zará niki kurban surban gorór, Allar waste gorór, bas. Allar razi goríbar niyote goró, ficottú ekkán doro muckil sual asé. Kurban hoóde yían kissúye wajib hoór, kissú cék sáb ókkole. Tóile ar kissúye sunnot híkka boyan gorér. Wajib edde sunnotor mazé hín adai goittó zaiyóre foroz ere di felora. Kende kurbainna gusso loi duñra duñrir mazé hás gorí ikká añára ikká ikká bout zaga bout zaga no dekínniya. Kurbainna gusso háiyore gúnza de híbar mazé zuhurottó zagói, asorottó zagói. Toi foroz zagói. Sunnot loi duñra duñri gorár mazé foroz zagói. Foroz hoóde yían Allaye tutule Allar hísafor mazé yían asé hámaká tuáñtte íbar fatura di za foribó. Tóile sunnot edde wajib hoódde cis hín, hín loi dórar mazé zodi uán zargói de óile bicí guná ariyór. Kurbanir zoriya foroz zargói de yían. Ar tuñí ara bosór thiya zodi foroz eri diba lage de óile tuñí kurbaniyó ki goríba? Tuáñr kurbaniyó hon hazot zaibó? Beggín zodi wing-ot kéla óiya óito gile goulot mazé uggúa manúic no rake de óile durottí maille golibo óito no. Tuñí ara bosór thiya zodi fosim mikká uñját háiyore udda no foro de óile tuáñr fóti kurban goríbo yó hone? Gorédde hítaró, tuáñr fóti kurban gorédde hítaró keén manúic? Tuñí de fosim mikká uñját no hór, tuáñr fóti kurban hone gorér? Ar tuñí ara bosór thiya fosim mikká uñját no hó, cúkkubar udda atikká foóñso goi de, tuñí decór mazé saái cíti ore goru, maincé dua goríbolla, gussa hái faribólla, goru dua tinna dibolla yó, tuáñr goru loró maincé. Zete fañs ottó nomás foré, íte zasaiyó no goré, íte tuáñr goru loró. Hóde sodori sábe diyé de lo, matbor sábe diyé de lo, munic sábe diyé de, hóde dua goru diyé, dua goró. Tuñí hándai bosór thiya ebadot goillá, uitar haram halalor honó ekkán zasaiyó no goillá, borat íba loiyóre. Kurban, kurban. Bútore feñsín bicí asé. Feñsín bicí asé. Kiyá íte ara bosór thiya uñját no hádde óile fosim mikká? Híte foroz eri di féladde óile ítattú sunnot kurban gorónor, wajib kurban gorónor honó zorurot udda no foré. Íte toóu ijjotolla wa. Kurban zai no bogói. Hode folona mucundu sábe duwa guru diyé faraillare. Kiyólla iín? Ijjotolla. Te ei ijjotolla, ei ijjotor gorur gusso híin, jamalor gusso híin, folana dosana híin, tuñí loi zaiyóre góror mazé baksiyot gorot dóile, hísab gorí saiba deri, iín hontalor hána, hondila gusso, har fóti aññí, duwa gom gorí buzí sinti saiyóre, har fóti kurban dilam. Ei kurbani gussor mazé añára fañs borat, háñt borat goijjí, eçé honó uite asé né? Zasai gorá foribó. Zasai nogoríle gusso uggúa. Zasai gorá foribó. Gorón nanor mazé faida táiba. Ene de ham sunnoti ham. Foros no. Foros de íte foros de no foros de óile ítar sunnotor mazé ítar halal thiañ diyan biccá cóki. Bakiyan beggún saái cútiyóre kucíc goríba sóiyir uore zaibolla buliyóre. Dusra de ki, añárar Rohingya hísafe ze ziyót asó, híyot táki híyanor ziba zanoiya beci asé, ibáttu mukammel din hásil goró, zettór faro. Mukammel din hásil goró, zettór faro. Yóte hoói aibó de ín hoó de no forer. Itattú théngor tallu allóti matá foijjonto uñrile, uggúa hala hurum no neilibó, ite ki hoó, sóo en hoibó. Hoilé ín apna zagat hoógoi. Bakiyó tuñí kiyólla hoó de ki, tuñí mosla ín bosórot ebbar. Ínoré mukammel goró, ze ziyót asó yót faida óibo bekkúnolla. Anewala jenerecone dúka no háibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.